а в то же время хӀокху Путина лелош дерг ду, иза чекхдер ду аьлла ца хета суна. И чекх ца даьлча, вайнах а пайдехь ду иза, вай вайн бух тӀера дохо а ца доху, дӀадаха дезаш вай хӀума дуй, цара хӀокху хӀун а лелча, вайн бух тӀера вай дӀа ца дохур ду, и ю вайн чӀагӀо, и ю вайн гарантия, и ресурс обеспечения, цу тӀехь хила деза вай. И вайн долушехь, и дохо гӀерташ, арахь бевлла лелош цхьацца болу нах бу, цхьаъ дуьйцуш, важа дуьйцуш, кхидерг дуьйцуш, цхьа а бух боцуш, къамелаш деш. И хӀума хӀун ду ца хууш лелаш бац дукха бара. ХӀун ду хуушехь, вай мостагӀчун пайдехь хир долу хӀуманаш дуьйцуш бу. ДӀадича, хьадича хеташ бацахь, цара дан хӀума дац, кхеташ бацахь, чонца кхин дийца хӀума а дац. Иза кхузахь йогӀу ара а бевлла цхьацца барш бу, уьш хӀун яхьа дерг, цаьрца Ӏа а хиъна, къамел дан дезар, юкъаметтиг къасто езар яра. Ас аьлла, къастийр ю, со реза ву аьлла ас. Оцу Закаевца прям эфир чу Ӏа а хиъна, хьайн долуш дара ахьа дилла, со реза ву. Амма хӀинца цара ша окхара сайга аьлла деана, цхьа нах бу уьш, чӀогӀа дехар а дина эцу тӀехь, иштта Ӏа дича, массарна а хуур дара, хьо реза ца хилар бахьана ду аьлла. Со реза ву, но амма бохка а белла лелаш болу нахаца хӀун дуьйцур дара аьлла ас. Бохка а белла. ХӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду, церан мел лелаш документ иштта ду. Амма церан шаьш Ӏедал ду аьлла цхьа бух церан балехь, и бух ахьа билла аьлла ас. Ахьа билла, тӀаккха нахана а гур ду, суна а гур ду, аха, нет, иштта дац, къайлахь гулделла цхьаъ дан деза аьлла, и къамелаш деш бу. И къамелахь къайлахь дан эш дац, прямо Ӏа а хиъна, оцу эфир чу хьадийцал, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а Ӏадил аьлча, иза хьан реза боцуша, хьал шайн представительш бу, шаьш гучу а ца болуш. Соьга окхара къамел де аьлча, ас къамел дина, цхьа ши шо хьалха даже ас къамел дина, хӀара а ду, хӀара а, хӀара а ду аьлла, буьйцуш болу нахана дӀаделла, хӀокхарца къамел дан гӀерташ бара уьш, милуш бохуш, вуьйш буй, хӀара буьйцуш берш, вуьйш массо а цхьа Ӏедалан цӀерах ду ша аьлла лелар болчаьрца. Хьагайталаш шайн боху, хьагайталаш шаьш лелош дерг хӀун ду аьлча, хьа а ца гуш, и тӀехула къамелаш дан, къайлахь къамелаш деш, тӀех эладита метташ лелош, и лелош бу. Лелош дац, шайн хӀуманна бух болуш далахь, хьагайта аьлча, хӀинца, хӀокхара аьлча, хӀокхаьрга ас аьлла, аша дуьйцуш дара, хӀун а дича, иша юкъе бохур болуш бац шуна. ХӀунда бац аьлча, церан дуьйцу хӀума доцу, церан бух боцу ден, иша гучу бовр болу ден аьлла ас. ХӀунда бохур бу аьлча, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ даже цхьа хӀума дича, цхьаъ хӀума хьа а лаьцна вай дича, цу тӀехь го уьш харц бой. Церан цхьа бакъо йоцург го, цара деш болу болх берриг а вай мостагӀчун пайдехь болуш болу го. Оцу тӀера, оцу бух тӀера вай дӀадаха гӀерташ, иштта дуьнен тӀе лаьттар корзагӀдаьлла, дуьне лаьтташехь, оцу хӀума тӀехь вай дохо а дина, цу тӀера дӀадаккха гӀерташ лелош хӀуманаш ду ерш аьлла ас. ТӀаккха аса хӀинца массаьрга а шуна хазаш дӀа а волу, со реза ву и къамел дан, вац къайлахь къамел дан. Окху чу Ӏа а хиъна, прямо хӀара хьадийцал, хӀара хьадийцал, хӀара дийцал, хьо муха хилла, хьо мича харжон ву, хьо мича дӀаоттийна ву, хӀара хӀун дина, хӀара хӀун дина, оцу бух тӀе доцу хӀуманаш хӀун дуьйцу аша, шу милуш ду ала, вай бух болуш бу церан дӀа. Вай халкъо хаьржина бух тӀера дӀадеш къамел ду, вай бух тӀера дӀа а бевлла цара латтош долу хӀуманаш дуй, цаьрца вай къамел дойла а дацара, амма ас дӀа а олу шуьга массаьрга а, хӀунда до ас и къамел? Дукха къамелаш окхара ло дена, массара а цхьа пайда боцуш даккха гӀерташ долу дена. Эй, дӀагайта, шуна дӀагайта. Вал а хьал хьадийцал, хьайн бух бар хьадийцал ала. Вай хьадахьаш долу массо а хӀуманна бух бу, лелош долу хӀума муха ду, массо а аьлча аша хаттачу хаттарна жоп ду вайн дала. А церан дац ас, и массо а лачкъа а деш, тӀехула къамелаш а деш, дуьйна уьш бохуш, иза до, важа до олуш лелаш долу хӀуманаш дуй. И вайна пайдехь дац, вай халкъана пайдехь дац, я цхьанне а пайдехь дац. Амма тӀаьхьа тӀейогӀучу йолу заманахь вай кегий нах буй хӀинца хьалакхуьуш болу, царна а хаа деза ас. Цундела царна хаийта, массарна а хаийта, со реза ву оцу хӀуманна тӀехь, Ӏа а хиъна цаьрца къамел дан. Вац, хьал къайлахь къамел дан. Окху чу Ӏа а хиъна, дуьхьал аза а хиъна. Давай, ахьа дилла шайн дош ду, хьо мичахь волу, хӀун ду, муха ду аьлла, цаьрга дӀахатта, ас дӀадахьийтина цаьрга хатта. Цкъа хьалха иштта маца цкъа Страсбургера, Стокгольме гуллуш хенахь, цаьрга ас хабар дахьийтинера, окху вайн махкана, вайн халкъана паччахьна дуьхьал болх беш хӀун ду шу аьлла. Цунах цецбевлла цхьа хӀуманаш дуьйцуш бара уьш, шаьш дозучу санна. И лелош бу, и лелийна а бу, хьабохуш бу, и лелабеш. ХӀинца оха дерриг а дуьненна хьийзаш, оха кӀур юккъе гӀолла, Вай вайн бух тӀе.